Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Маин тунсыко вал таиз нунал, вакчияк. Тулыс тудвулэн тужгес шуэрес вакытэз лымшор ёросъёсын ыштонъёстэк ортчиз, но сюлмаськонъёс Можга ёросысь Мальчик гуртын кылдӥзы ик. Кызьы гуртоос тыметэз утизы, тодэ Роман Вагинов. Шаерамы тужгес усто тунсыко династиосты быръёзы. Ёросъёсын адӟем карымон отсэ тодо ни. Дэбесын со Зар-Медло гуртысь Пономаревъёс. Соосын тодматоз Анастасия Тутаева. Сьӧлталан бадӟым саклык висъяло черкогуртлэн шораз сылӥсь вашкала юртъёслы. Историез бугыръясьёс соос сярысь тунсыко материалъёс люказы. Вералоз Светлана Добрякова. Вытъёссылэсь бадӟым люкетсэс Москвае келясь улосъёсты федерал юрттэтлэсь быдӟалазэ мукет сямен лыдъяны быгатозы. Та сярысь вераськон мынӥз толон Федераци Кенешлэн комитетаз. Отчы пыриськиз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез, бюджетъя но коньдон ужпумъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез Софья Широбокова. Со люкаськемъёсты элькунмылэн та ласянь дасям катчектосъёсыныз тодматӥз. Шаермы арысь аре уногес выт бича. Соин ӵош ик ялан йылэ центре келяно коньдонлэн люкетэз. Кылем арын, кылсярысь, 40 миллиард манет Москвае кошкиз. Субсидиосын но трансфертъёсын ӵош шаерамы отысь 12 миллиардэз сяна ӧз берыктӥськы. Югдурез тупатон понна улосъёслы юрттэтэз лыдъян методикае воштонъёс пыртоно, одӥг кылэ вуизы комитетын. Адямиослы асьсэлэсь ужзэс усьтыны уногес луонлыкъёс кылдытоно. Ужтэк кылемъёслы юрттэт сётон сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. 2009-тӥ – 11-тӥ аръёсы шаерысьтымы 8300 адями аслэсьтыз ужзэ усьтыны юрттэт басьтӥз. Солэн быдӟалаез 67 сюрс манет. Туэ элькун бюджетын та ужпумлы 5 миллион манет котыр уксё чакламын. Со ог 80 адямилы юрттэт сётыны тырмоз. Нош асьсэлэсь ужзэс усьтыны мылкыд карисьёс шӧдскымон тросгес. Соин ик ужъя министерство та ужпумлы чаклам коньдонэз ватсаны куре. Президиумлэн ёзчиосыз пумит ӧвӧл, но соин ӵош ик ужтэк кылемъёслы интыяськыны мукет амалъёсты но эскероно, лыдъяло депутатъёс. Туннэ секыт аслыз адямилы ужаны самозанятостьын. Со должен и поттыны сое, со должен и сое вузаны. Со, конечно, специалист должен луыны во всех направлениях. Соин ик большегес, наверно, учкыны кулэ именно предприятиосын, кытын сое можно лэсьтыны. Вот сельский хозяйствоын со ик ООО-ос туннэ вань, СПК-ос. Может быть, отын дополнительно направлениос усьтыны кулэ. Ву тудӟон Удмуртиын огсыр ортче. Со сярысь ивортэ Россиысь МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениез. Тулыс ву ӝутонэз ортчытонъя, ву ӝутсконэз ортчытонъя ужрадъёс чаклам радлыкъя мыно. Кез ёросын та вакытэ ву кошкон гумыосты сузяло, лапеге интыяськем выжъёсты утён вылысь сэрттыло. Ижкарысь Интернациональный переулокысь ву кошкиз ни. Нагорный посёлокын но югдур тупатэмын. Вань ёросъёсын но каръёсын югдурез эскерон уен-нуналэн миське. Шуэрес учыр кылдонлы нимысьтыз техника, тӥрлыкъёс но ӧнерчиос тырмыт. Ӧнерчиос калыкез ву кошкон гумыос жуг-жаген ворсаськем но мукет учыръёс сярысь 01 номере яке мобильной герӟетъя 112 номере жингыртыса ивортыны куро. Шаерысьтымы лымшор ёросъёсын тулыс тудвулэн тужгес шуэрес вакытэз ортчиз шуыны луоз. Отын улӥсьёс ву тудӟонэз ыштонъёстэк потыны быгатӥзы. Но сюлмаськытӥсь учыръёс вал ик. Можга ёросысь Мальчик гуртын бадӟым ву сэрен тымет кыриськыны ӧдъяз. Но юрттӥсьёс дыраз вуизы. Кызьы но маин гуртоос тыметэз утизы, тодӥз Роман Вагинов. Шуныт куазь но зоръёс ас ужзэс лэсьтӥзы ик. Лымы туж ӝог шуназ, уно пичи шуръёс тыметъёсы дыртӥзы. Син куспын Мальчик гуртысь таиз тымет но тырмиз. Вузӥбет чыпетэз нуыса кошкыны дась вал ни, шуо адӟисьёс. Но юрттэт дыраз вуиз. Ӝыны нунал ӵоже Николай Ляминлэн бригадаез тыметэз кужмоятон бордын тыршиз. Чапак татын гуртоос лэчыт визьмо луэмзэс но возьматӥзы. Туж шуак ву ӝутскиз, рыбакъёс звонитьса веразы но, техника ӝутӥм, звонитьтӥ Вершининлы, директорлы. Тракторъёс ӝутӥм сразу. Со пумтӥз бульдозерен гудӟыса ыръям, золгес, юнгес интытӥ, сэре татчы аскытӥ вылтӥз кошке вал, кыед нуллӥм. Вылтӥз но кошке вал? Вылтӥз кошке вал, туж зол. Сюрес лэсьтӥсьёс туннэ но уг оско та учырлы. Ма кытысь таӵезэ адӟо, дамбаез кыедэн кужмоято шуыса, куспазы серекъяло гуртоос. Но тудвуэз дугдытыны вормизы. Озьы ик чапак та ужасьёс Можга — Вавож трасса вылысь выжез но утьыны быгатӥзы. А тракторен воксё кышкыт но, сюрес уг адскы вал кытчы мыныны. А ву улын ваньмыз? Кӧня часозь кызьы ужады? 11-озь, уйинозь. Секыт учыр кылдӥз Дэри ёросысь Старый Михайловское гурт вӧзын но, ивортэ МЧС. На сегодня там тоже дорога восстановлена, отсыпана. Вот сегодня эти мероприятия там уже будут закончены. То есть дорожное сообщение. Министерство транспорта, дорожного хозяйства там все силы свои бросило. Дорога восстановлена, сообщение. А по Бэри Хиллз, значит, дополнительно там проложены ещё три трубы. Тоже ситуация стабилизировалась. Та вакытэ тудӟись вулэн тужгес секыт вакытэз пыр уйпал ёросъёс пото. Отысь Чупчишур вылын но йӧ вырӟиз ни. Вань службаос талы дась, секыт учыръёс кылдыны кулэ ӧвӧл, ивортэ МЧС. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз чорыганы яратӥсьёслы ивортонмы. Шуръёсысь чорыгъёс мызь лэзьыны кутско. Соин валче 15-тӥ оштолэзьысен кык толэзь ӵоже огазеяськонъёслы вузаны шуыса чорыганы лэземын ӧвӧл. Нош нимаз адямиослы 25-тӥ оштолэзьысен 10-тӥ инвожоозь. Чорыг мызь лэзён вакытэ шуръёс вылтӥ нокыӵе ву транспортэн ветлыны уг яра. Вань чорыган амалъёс но уретэмын луыны кулэ. Лэземын пичи везнанъёсын гинэ ярдурысен чорыганы. Шаертӥмы бызись Кам шурлэн кык интыосаз чорыганы чылкак уг яра. Со Каракулино ёросысь Буториха шур кутсконысен Партизаны гуртозь но Сарапул ёросысь чугун сюрес выжлэсь 500 метр улӥысен Менжей гурт дорозь. Куронъёсты чакласьтэмъёсты кыл кутон улэ кыскозы. Огазеяськонъёс понна 200 сюрс манетозь тыриськонъёс чакламын. Должностен муртъёслы 30 сюрсозь, нош нимаз адямиослы 5 сюрс манетозь. Шаерамы ужзылы сюлэмзэс сётӥсь тужгес усто выжы семьяосты быръёзы. Династиос куспын вожвылъяськон нырысьсэ радъяське. Ар куспын котькуд ёросын тужгес адӟем карымон выжы семьяосты быръизы ни. Дэбес ёросын тужгес устоен пусъемын Зар-Медло муниципал кылдытэтысь Пономарёвъёс. Маин висъяськиз та семья, тодӥз Анастасия Тутаева. Талэн пиезлэн таиз нылыз луэ. Нылпиосыныз одӥг ӝӧк сьӧрын кенешыса пукыны 85 аресъем Капитолина Андреевна понна лыдӟсузьымон шумпотон. Нуналлы быдэ ваньзэсты огазе люкано вылэм, шуэ. Но со понна луонлык ӧвӧл. Пиналъёсыз 12 кузя, пӧртэм гуртъёсын, пӧртэм каръёсын уло. Нунокъёсыз, правнукъёсыз нош оглом 50 кузя люкаськизы ини. Чисто назы соос монэ уважать каро. Одӥг пол но, ноку но, малы сомында вайид, возьдаськиськом но, шуэ, мон ачим возьдаськыса ветлӥ, тас шуозы, малы милемды сомында вайиды шуса но. Спасибо пиналъёслы, ноку но номре но шуэмзы ӧвӧл. Туж умой улӥсько, вӧлдоме потэ только. Секыт ке но вал, пиналъёсыз ог-огзэс гажаса будӥзы, бадӟымъёсыз пичиосызлы юрттылӥзы, ачиз нош кышномурт кузпалэныз ӵош уен-нуналэн гурт возёсын тыршылӥз. Мынам четвёртойысь потӥ ке, четвёртоез соку ик вал кытки, отысен ужаны тӥямын но, мон дугдылымтэ на вал, пенсие потса но ужай на эшшо. Пинал муртлэн анай-атаез шоры учкыса сямыз кыда. Пономарёвъёслэн выжыязы но озьы ик. Пиналъёссы чылкак ужлэсь кышкатэк будӥзы. Вӧзазы-кыдазы нунокъёссы но. Али тросэз Зар-Медло муниципал кылдытэтысь Калинин нимо гурт возёсын тыршо. Кылсярысь, тани таосыз нунокъёсыз кизён-калтон вакытэ арлы быдэ азьветлӥсьёс пӧлын. Папе тракторен ужал, сьӧраз азьло ветлылӥз, сэре мар-а, аслам но потӥз ужаны техника, дышетски трактористлы, шофёрлы. Мон ужасько КамАЗэн. Ужам, зерно октӥськом, силос октӥськом. Братъёсы тракторен ужало. Папе тоже, маме осеменатор. Семьялэсь сюлмысь тыршемзэ муниципал кылдытэтын дунъяло, соин ик элькун вожвылъяськонэ но пыриськыны юрттӥзы. Йылпумъянъёсты кема возьмано ӧз луы. Дэбесысь выжы семьяос куспын Пономарёвъёс тужгес но трос мурто гурт котырын ужась династия шуыса пусъемын. Ог-огмесмы ум ке валаське, шуом, тани гинэ. Юрттын чортӥськом, валэктын. Мон бадӟымгес, а мар-а, тани племянникъёс юаллясько сойзэ-тайзэ. Деревняын улӥськом бере, дак со пинал дырысен, наверно, дышемын музъемен вырны. Али Пономарёвъёслэсь ужамзэс но лыдъянтэм трос вормонъёссэс элькунын чаклалозы. Матысь дыре шаерысьтымы тужгес устооссэ, куинь выжы семьяосты быръёзы. Соосты тужгес но трос вормонъёсын, данъян кагазъёсын пусъем выжы, тужгес арлыдоез выжы, тужгес трос мурто династия номинациосын но коньдонэн пусъёзы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын котырез чылкытатон ужъёс кутскизы. Каръёсын но ёросъёсын лымылэсь мозмытскем интыосты ӝуг-жагез люкало ни интыосысь. Ижкарын улӥсьёслы ик пӧртэм предприятиослы бадӟым саклык висъяны дэмламын тол ӵоже бугыръям гуослы. Тупатъян ужъёсты быдэсъясь огазеяськонъёслы со интыосты 25-тӥ куартолэзёзь чеберманы, чылкытатыны куремын. Кулэ ке, выль асфальтэн шобыртыны, выль будосъёс мерттыны. Эгра ёрослэн огез сюлмаськытӥсь ужпумез — федерал трасса котырез тазатон. Вераськиськом предприятиосын, ужало, главаос ужало со своими тоже на местах. Кызьы шуиськом, как только потэ подснежник, так и мы сое должны утялтыны. Остановкаосын туж трос жаг асьмелэн. Но ведь асьмелэн ӧвӧл дышетэмын тамак но кыскыны. Кытын мужикъёс люкаськемын, отын ик куемын окурки. Утялтӥськом соосты. Бадӟым удмурт диктант гожтэм котькуд адями нимысьтыз сертификат басьтоз. Удмурт кылын шонер гожъяськонэз эскеронлы сӥзем ужрад ортчоз ни таяз кӧснуналэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Вань мылкыд карисьёсты ӧтё радиоприёмникъёссы азе 15 часлы. Диктантлэн текстэз туэ сӥземын луоз элькунысь калык художниклы Семён Виноградовлы. Нош текстлэн авторез — элькунысь калык писатель Василий Ванюшев. Кылем арын Грязевлэн гожтэм текстэз со аспӧртэмлыкогес луиз, шуом дыр, публицистикалы матысьгес, очеркъёслы матынгес луиз. Но стилез но озьы ик, предложениослэн структуразы секытгес сётӥськем шуыса мон валай. Туэ, оло, эшшо но секытгес луоз дыр, малы ке шуоно авторез Василий Ванюшев, со тодос удысын, наука удысын ужась адями. 18-тӥ оштолэзе синпелетъёсты но историен герӟаськем интыосты утёнъя калык куспо нунал. Берло дыре сьӧлталан бадӟым саклык висъяны кутскизы черкогуртлэн шораз сылӥсь вашкала юртъёслы. Историез бугыръясьёс тунсыко материалъёс люказы ини. Кыӵеесь соос, Светлана Добряковалэн адӟытоназ. Сьӧлта черкогуртын кылем сӥзьылысен ужаны кутскиз турмаршрут. Шудонъёс, возьматонъёс пыр библиотекаын, музейын ужасьёс пиналъёсты Сьӧлта ёрослэн азинскон сюресэныз тодмато. Тани та сюрес — Сибирь тракт. Егит кызьпуос вӧзын ныр улыса кадь сылэ на котьмае адӟем кызьпу. Та инты — турмаршрутлэн ог люкетэз. Бадӟым саклык висъямын та юртлы. Здесь мы знакомим наших гостей нашего района с историей Селтинского района, с историей села Селты и с историей этого дома. То есть рассказываем про купцов Булычёвых, которых здесь. И так получилось, что здесь организовали для туристов вот купеческую лавку стилизованную. Сьӧлталэн историяз шӧдскымон пытьы кельтӥз ӵапак Булычёв агай-вынъёс. Та инты одӥгезлэн коркалэн висъетэз. 19-тӥ дауре туала Киров палъёсысь вуиллям татчы ньыль агай-вынъёс. Туж узыресь вылӥллям, мешокен коньдон, пе, вайиллям. Асьсэлы улон юртъёс, ужан интыос ӝутӥллям. Та юртъёс, наверно, нокыӵе районын но ӧвӧл ни, вань милям гинэ. Вот как раз соос Кировысь вуэмын ке, вот та юртъёс Киров амалъя соос пуктэмын. Ӝыныез тӥни кирпич, вылӥез сыӵе пулэсь со пуктэмын, притом пулэсь со особым плотницким методом, пе, со пуктэмын вылэм. Вот со Кировысь ваемын сыӵе. Али но со коркаос жон-жон сыло на. Берло дыре калык туж тунсыкъяськыны кутскиз соослэн историенызы. Куке соку вылэм отын, отын подвал, отчы черкоысь куке соку вылэм, али со подвал пытсаськемын ини. А черк отын куке соку вал, али ӧвӧл ни. Татӥ быдэс тазьы вылэм проход. Черк интыысь кызьпуос вылын али кузёясько куакаос. Нош купецъёслэн юртъёсазы туннэ нуналозь котьма вал ини. Черкогуртысь историен тунсыкъяськисьёс кема утчаны выриз соослэсь кузёоссылэсь чыжы-выжыоссэс. 1918-тӥ арын соос, революция бере, соос вань братъёссы кошкиллям. И 50-тӥ аръёсын, пе, письмо вуиз Сьӧлтала кытчы ке но Голландиысь потомокъёссы. Уксё но, пе, сётыны ӧдъяло вылэм, ну, соку кыӵе вал власть, ведь соку отказаться, конечно, кариськемын, а вот туэ уже соос потомокъёссэс шедьтӥллям, и кытын ке но Кемеровоын, пе, соос уло. Туэ Сьӧлта черкогурт кылдэмез дырысен 420 ар тырмонэз пусъе. Солэн азинскон сюресэз туж узыр но тунсыко. Оло, вуоз вакыт, куке та юртъёс вашкала туссэс берыктозы, отын музей-усадьбаос усьтӥськозы. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.